Hai guys, aku dapat paket loh. Mau tahu? Mau tahu? Mau tahu? Oke, kita buka. Oke. Tada. Oke, kita buka paketnya ya guys. Nah, beginilah isinya guys. Ada kantong balon gitu, kantong balon kantong udara gitu, terus ada bubble-bubble juga. Nah, ini dia produknya guys, Maybelline Fit Me Foundation, murah loh. Beginilah isinya, pas banget, aku suka banget, packingannya rapi. Thank you, see you next video. Jangan lupa like and subscribe.